Selamat siang. Kali ini akan review modul telolet putus-putus. Ini ada sekun, langsung colok, bisa tanpa sekun, pakai sekun bisa. Ini saya voltasekan 25 volt. Ini ada potensi untuk pengatur kecepatan jeda. Kita tes. Ini ada potensio. Ya, pelan. Ini kita cepetin. Kok belum cepet-cepet ya? Nah, ini bisa cepet. Ini saya pelanin lagi. Oke, mantap sekali. Ready stock, Kendal, Jawa Tengah. Grosir Acer. Oke, grosir free stiker produkmu. Mantap.